Dari sejuknya alam persawahan, nikmatnya nasi pecel dengan es durian yang tiada duanya, Desa Boja memiliki cerita tersendiri di hati saya. Mata saya tertuju pada satu wisata yang ada di sini, Riverwalk, dengan gaya arsitekturnya yang luar biasa, didampingi dengan suara kicauan burung dan sejuknya pemandangan persawahan. Riverwalk is a new tourist attraction that emphasizes creative tourism. Birdhouse Paradise. Pet House. Urban Camping Hostel. Hotel. Mini water park and swimming pool. Gelato Cafe. Holiday Cafe. Halo semuanya, ayo wisata ke Kabupaten Kendal dengan keindahan alamnya. Salah satunya itu Riverwalk, Amazing Park and Resto. Come with your family and spend your weekend here. Dan saya, Noval Danisa Putra, perwakilan dari Kabupaten Kendal. Road to Pemilihan Mas dan Mbak Duta Wisata Jawa Tengah tahun 2018. Ayo dukung Kendal karena Kendal hebat, Kendal kuat, Kendal beribadah.